na manjalo paspas parbogason hamu sian bagas joro ni Tuhanta i. Tangkas do didok amang pandita i ate. Andalkanlah Tuhan, ninna do kan. Andalkan Tuhan. Jadi ingkon tong do i baenonmu landasan di rumah tanggamu. Jadi ingkon Tuhan i do asangkononmu laho mangalugahon rumah tanggamuna on. Jadi asa tabege jo songon dia nasehat ni oma ate. Mauliate ma antong tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, ala tongtong do diramoti hita di bagasan sadari on. I ma di siala parbogasonmuna, di na manjalo pamasumasuon hamu sian bagas ni huria i. Dison ro do hami inang borungku. Na hudokkon inang, na ba tingki di jabungku boi do manja. Alai inang, ai ditopot ho be rumah tanggamu. Jadi berarti tidak bergantung sama orang tua lagi. Berarti sudah membentuk satu keluarga. Jadi son ro do hami inang orang tuamu. Ingkon ingot do hamu di poda ni tulang, poda ni orang tua. Ingat pesan Tuhan. Siapa yang ingat pesan Tuhan, itu yang akan bisa jadi maju, ya. Itulah yang harus kalian pegang di dalam rumah tangga kalian. Iya. Sayang sama orang tua. Jangan benci sama orang tua, ya. Sayang sama keluarga, tetangga, harus berjuang kerja supaya ada untuk makan kalian, ya. Itulah yang pesan Bapak, jangan mau ribut-ribut rumah tangga, ya. Jadi di hamu na dua, on ma na nidokna mansohot sian haposoon, hot di hatuaon. Jadi palang-palang laengku Manalu, tatinggalhon ma haposoon i. Tua-tuaon ma taiahi. Olo, tulang. Na ingkon ama ma, i ma harapan nami. Jadi dison ulos naeng pasahaton nami ma tu hamu na dua, di hela nami dohot boru nami. Ulos on lambang ni holong ni roha nami do di hamu. Ingot hamu ma, na jonok do hami angka simatuam, natuatuamu, manangiangkon hamu tu Amanta Debata, asa tong di bagasan pos ni roha hamu tong martangiang tu Tuhanta. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa di ginjang inna arirang, di toru panggonggonan, parsaripeonmuna ma na so jadi sirang, tondimu ma hot marsigonggonan. Asa tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamu, donganmu ma tong sahat tu na saur matua. Asa lomak silinjuang lomak so binaboan, manang di dia pe hamu mangula ulaon, tangiang nami simatuam, angka tulangmu marga Pakpahan, sai disi ma hamu dapotan angka pansamotan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamu, sai sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. On pe di hamu parmusik nami. Bapak Mandari. Bapak. Jadi on ma amang hela Mandar. On ma tandana naung manggarar adat na gokgok tu simatuam. Jadi pangke ma on amang tu angka paradaton. Di ulaon ni keluarga besar Manalu, songon i ma di keluarga ni besar Pakpahan, dohot di angka horong ni angka tulangmu ate. Suang songon i ma di angka dongan sahuta, angka parsaoran, angka paradaton i. Ringgas hamu tu paradaton, ringgas hamu tu parmingguan, i ma pangidoan nami. Horas ma di hela nami, horas ma di boru nami. Pir ma tondimuna dua, luju-luju ma di hamu nang angka pansamotan. Horas, horas, horas.